Hola YouTube, nosotros somos Carlos y Ale. Vamos a hacer muchos videitos para ustedes con retos, tags, tutoriales, time story o story time, como sea que se diga. Challenge. Yo mejor quiero nerviosito. Sí, llévesela. Vamos a enseñar cómo hacer agua de limón. Con agüita. Dale like o te puteo. Dale like o te puteo. Cabrón. A la chas. Este es nuestro primer video. Es nuestro primer video, como verán es una mierda. Espero que vayamos mejorando conforme vayamos subiendo más videos. También no sabemos editar un video, pero haremos lo que podamos. Sí. Y no tenemos nombre de canal. Sí. Ayúdenos a elegir un nombre y un saludo, porque como ven también nuestro saludo es una mierda. Entonces, postéenlo o... Déjenlo en los comentarios. A ver, sí, escriban nombres para nosotros en los comentarios y que alguien nos ayude a editar. No, es cierto. Bueno, sí estaría muy bien. Sí. Vamos a elegir a un editor y será nuestro editor Forever Life. Y ya no. Bueno, pues este fue nuestro video, todo pedorro. Denle manito arriba, compartanlo con sus amigos. Y nos vemos en el Siguiente video. Bye. No. No es ahorita. No.